chers amis Mauriciens, Mauriciennes, Rodriguais et Chagossiens, bonsoir. Je me suis porté volontaire dans la joute électorale de la municipalité de Beau Bassin-Rose-Hill. Je me porte candidat dans la région du Ward 3. Ma mission est de revaloriser à bon escient les fonctions et les rôles d'un conseiller municipal. Comme je ne suis pas attaché aux gros partis politiques, je considère que mes mains seront libres à écrire et que ma bouche sera libre à poser des différentes questions sur la gestion de notre ville. Sans plus tarder, je souhaiterais passer sur mon programme électoral, qui sera bien évidemment en créole pour la compréhension de tout le monde. Mintnan, nou pou pas lor nou program elektoral. Premie pwin, se latax imobilier. Tou le lane, kouma nou tou kone, bann abitan de lavil fer fas a enn gran inzistis. Linzistis an kestion, kouma nou tou kone, se latax ki inpoze inikman lor bann sitadin. Latax imobilier, sak lane pe revwar par met kare, pe ogmante dan enn fason arbitrer. Kan nou get bann touris, poz zot mem lakestion, kot bann touris depans zot larzan? Kot bann touris abite? Bann touris abit mazoriterman lor bann litoral. Kan nou get bann devlopman dan lakanpagn, nou trouve ki zot sistem lavwari plizoumwin parey kouma nou. Zot ena enn meyer prezervasion lor zot lanvironnman, infrastriktir semin tre bien devlope, zot ena preske mem fasilite ki nou. E 5 sou zot napa peye. Nou bizin revwar latax imobilier. Nou bizin ramenn latax imobilier a enn bes. Nou pou amenn mosion dan konsey pou amenn enn revizion. Li pa posib ki nou vinn enn boufe der pou bann dimoun ki pa pey tax. Ena de pwa e de mezir, e li inpardonab. E nou kondann sa. E osi, nou pou al depoze dan Equal Opportunity Commission lor sa linzistis la. E ki nou rekonet ki Misie Brian Glover pe fer enn tre bon travay. Deziem pwin de nou program elektoral, se le sistem de lavwari, setadir le ramasaz de dese. Nou le enn modernizasion de nou sistem de lavwari. Nou pou met lanfaz lor resiklaz e triaz de dese, tel kouma bann afer dan bann gran pei, kouma le Japon, an Erop. Trwaziem pwin de nou program, se nou pou amenn enn komision danket lor bann depans ankouri lor larenovasion di plaza. Finn ena gaspiyaz, finn ena maldonn an se ki konsern larenovasion di plaza. Nou le enn kont randi piblik lor sa renovasion ki finn fer dernieman. Katriem pwin, nou bizin donn an priyorite lanplwa bann abitan de Beau Bassin Rose Hill. Mo poz lakestion, konbien Bobasinwa e Rozilien travay dan ladministrasion e osi o bann servis de lameri de Beau Bassin Rose Hill? Ena enn gran linzistis lor la e nou pou amenn leklersisman. E dorenavan, nou pou sanz sa ansien sistem, nou pou donn priyorite nou bann kamarad e osi nou bann abitan de Beau Bassin Rose Hill. Nou pou veye pou nou gagn enn meyer servis de sekirite an permanans dan lavil de Beau Bassin Rose Hill. Kouma nou tou kone, krim lor krim dan Beau Bassin Rose Hill. Lafami, bann fami pa kapav sirkile libreman. Aswar, se enn vil mort. Nou pe demann ki ena plis de polisie dan lavil de Beau Bassin-Rose Hill, e nou pe demann ki gouvernman koumans fer linplimantasion de bann kamera de sirveyans lor tou nou bann semin, sirtou kot ena bann terin vag, bann landrwa kot li mwin frekante. Siziem pwin, nou pou amenn enn atansion partikilie o sportif, a bann klib sportif, o atlet, o artis, a nou bann ene ki delese konpletman dan Beau Bassin-Rose Hill, nou bann etidian sirtou, e nou bizin trouv enn solision pou bann SDF ki dan Beau Bassin-Rose Hill. Kouma plizier kamarad kone, mo ti enn ex-sanpion Moris judo e jiu-jitsu. Mo'nn mem fer sanpion Moris de mwin de 18 an dan basketball an ekip. E sirtou lekip de Beau Bassin-Rose Hill ki mo fier, ankor enn fwa. Be, nou, antan ki bann atlet de o nivo, bann ex-atlet de o nivo, nou konn sa soufrans. Kouma bann atlet an kestion e bann klib sportif penalize par tou le mwayin. Nou pe vinn avek enn mosion pou enn renovasion lor bazar Rose Hill. Le marse de Rose Hill, se enn eyesore, kamarad. Enn eyesore non selman pou Beau Bassin-Rose Hill, me pou Lil Moris. Dan bazar Rose Hill, se lera ki vey sat. Nou pe anvi amenn enn ameliorasion lor bann infrastriktir saniter. Nou bizin revwar nou sistem saniter dan bazar a 360 degre. Nou bizin fer deratizasion lor enn baz pli frekan. E mo poz enn kestion, kome Bobasinwa e Rozilien ena latab dan bazar e lafwar de Beau Bassin-Rose Hill? La osi ena enn inzistis. Apre, poz ou mem lakestion, kouma ou pale gagn marsan anbilan? Witiem pwin, nou pe demann reouvertir de la salle de fête du Plaza e osi du teat. Mo rapel kan mo ti zanfan, kan mo mama amenn mwa enn pies teat, enn ti fet dan Plaza, kome maryaz nou finn ale, bann Rozilien, bann Bobasinwa. Se te enn gran plezir, se te enn zwa de viv, e se te laklas. Plaza, se enn sal de fet ki finn anim plizier personn parmi nou. E azordi, li sagrinan, li desevan ki ni enn gouvernman e ni enn minisipal, a 7 an, zot finn gagn lokazion pou travay lor la, personn pa'nn vinn avek lefor de fer reviv set zwa ke tou le Bobasinwa e le Rozilien ti pe viv dan lepase. Neviem pwin de nou program, se nou pou linformatizasion konple du servis de la meri, avek plis de rapidite e osi plis dasistans. Mo'nn finn trouv boukou personn ki pa konpran bann devwar papetri, pa konn fer enn aplikasion, alor zot penalize parski zot pa gagn enn asistans konple, enn asistans ki bizin kan zot pe anvi al lans enn biznes pou pey enn lisans atraver minisipalite de Beau Bassin-Rose Hill, par exanp, pou fer enn ti snack, e zot tre, tre lan pou pran desizion avan donn enn dimoun so permi. Tou sa sistem arkaik. Le 10e pwin di program, se nou pe vinn avek enn lide pou amenn enn biro de fonksionnman kom enn complaint desk. Setadir, li pou enn biro ki pou akey tou bann problem de bann rezidan de Beau Bassin Rose Hill. Li bizin enn biro ki indepandan e osi enn biro net e inparsial. 11em pwin de nou program, se amenn enn solision a enn problem mazer. Se le problem de marsan anbilan. E mo poz enn kestion, kan dernie fwa enn artis de Beau Bassin Rose Hill finn dekore sitwayin de lavil ou de lameri? Zame. Zot pa rekonet artis. Zot pa fer lefor pou rekonet bann artis ki pe travay daras-pie, ki pe donn tou zot zefor e dan zot kapasite pou anim non selman Beau Bassin Rose Hill, me Lil Moris an antie. Alor, nou demann aske ena enn atansion partikilier lor bann artis. E tousala nou pou amenn mosion, e tousala nou pou fer ansort pou travay lor tou nou program ki nou finn etabli lor le proze sosial ki nou pe amene. Enn pwin tre inportan, se ke nou anvi prezerv nou lanvironnman dan enn fason ekolozik. Nou bizin amenaz bann twalet piblik. Nou ena enn mank de bann twalet piblik dan Beau Bassin Rose Hill. E sirtou dan lakour de Plaza. Komie fet finn ena, ou ena? Komie fet organize dan Plaza? Mem pa enn twalet piblik pou ki dimoun la gagn akse, sirtou nou bann zene. Enn lot problem mazer dan Rose Hill, se le problem de bann taxi maron e le problem de parking. Ena plizier semin dan Rose Hill ki konzestione parski pena lord. Ena boukou sit dan Rose Hill kot kapav amenn enn solision a sa bann problem la. E nou pe vinn avek bann lide kan nou pe rant dan minisipalite. Bann sitadin de Beau Bassin Rose Hill bizin gagn priorite lor bann stal dan bann lafwar e osi dan bann marse dan Beau Bassin Rose Hill. Nou pe vinn avek enn lide lor larevizion total du système de distribution d'eau. E nou bizin moderniz le système de distribution. Parski boukou fami, boukou de personn, lamazorite de sitadin dan Beau Bassin Rose Hill penalize par sa fakter dlo. Nou pou donn bann akse, nou pou akord bann akse lor enn plan pli fleksib a nou bann sportif e a bann interese, a bann stad, e sirtou le stad Rose Hill, kot akse tre limite, e a tou bann konplex sportif kot lameri de Beau Bassin Rose Hill kontrole. E nou dernie pwin, se de fer reviv lavil de Beau Bassin Rose Hill. De fer lavil de Beau Bassin Rose Hill reanime kom dan le pase, d'être une ville familiale, kot nou kapav sirkile avek boukou de sekirite, kot nou kapav sirkile libreman, kot nou pou redonn vi a lavil de Beau Bassin Rose Hill. Enn lot zafer, se nou bizin remet an ev nou bann trotwar. Mo konn plizier kamarad, mo konn plizier personn ki finn blese. Parski bann trotwar inn vinn kouma domino. Zordi zour, kan nou get bann gran parti politik, sirtou le de blok mazer, nou trouv ena enn konba san fin ki zot inn antame. De nos jours, bann kandida de prinsipo parti ne représentent plus leurs électeurs, mais leur parti uniquement. E zot kont zis lor zot etiket politik, swa lor zot logo partizan. Mo poz zot enn kestion, qui sont-ils vraiment à titre individuel ? Malgre ki an kolektivite, ils sont nuls. Mo demann zot, bann kamarad, bann sitadin de Beau Bassin Rose Hill, d'être très vigilants de met kanmem enn minimem lopozision pou zot prop sekirite dan le konsey de la mairie de Beau Bassin Rose Hill. Li inportan pou met enn dimoun ki pou la kom enn anz gardien e ki pou la kom zot lavwa, pou kapav amenn mosion, pou kapav lager pou zot. Mo pa pe vinn fer politik kom sertin parti. Nou pe anvi amenn enn program sosial, parski li sagrinan ki nou trouve pandan dezane, dezane, de gro blok politik pa'nn fer nanye an se ki konsern devlopman dirab, restriktirasion de la sosiete e sirtou lasekirite de nou bann sitwayin. Sur ce, mo dir zot mersi boukou. Vote de kandida Les Verts Fraternels, Ken Goshigen Sabapati, kandida nimero 8, e vote Stéphane Duval, nimero 3. Mes chers amis, je vous demanderai bien de copier ce message à tous vos amis, proches, collègues et connaissants votant dans la région du Ward 3, de me soutenir avec leur vote le dimanche 9 décembre 2012. À vous tous, je vous remercie. Accomplissons notre devoir avec dévotion. Amitié, Ken Goshigen Sabapati, candidat numéro 8 dans la région du Ward 3 de Beau Bassin Rose Hill. Merci.